en coton. អង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនៅទេពទីសម្ណការសម្ណការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសម្ណការផ្ដើមស្ដាប់សកម្មកម្មសាក់សីដែលមានអាសនាមពីទីទីដែលបានយូរ 800ដល់ 600ហើយនៅក្នុងការស្ដាប់សកម្មកម្មសាក់សីរូបនេះអង្គជំរះក្រុងកាលវិភាកធ្វើសម្ណការរយៈពេល 3 ថ្ងៃក្រុមជីសម្ណការលោកស្រីសែកុលវិធីឡើងរៀបការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណការថ្ងៃនេះ
ភាគីក៏បីប្រកបឈ្មោះទាំងឡាយណាដែលមានអក្ខរាវិរុទ្ធច្រើនឬនឹងពិបាកសរសេរប្រសិនបើមានការនិយាយឆ្លើយឆ្លងគ្នារវាងភាគីដែលនិយាយភាសាតែមួយភាគីម្ខាងត្រូវរងចាំភាគីម្ខាងដែលបាននឹងកំពុងតែនិយាយឲ្យនិយាយចប់សិននឹងលើកទុកចន្លោះពេលបន្តិចផងមុនពេលចាប់ផ្ដើមនិយាយការធ្វើដូច្នេះដើម្បីទុកលទ្ធភាពឲ្យអ្នកបកប្រែភាសាប្រែភាសាបានចប់សព្វគ្រប់ជាមុនសិន ហើយករណីបែបនេះអង្គជំរះក៏សម្គាល់ឃើញថាជាពិសេសតែងតែកើតមាននៅខណៈពេលដែលភាគីឡើងថ្លែងជំទាស់ទៅនឹងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ភាគីម្ខាងទៀតអង្គជំរះសង្ឃឹមជឿជាក់ថាភាគីពាក់ព័ន្ធនឹងចងចាំនៅសេចក្តីរំលឹកការណែនាំនេះហើយនឹងការណែនាំពីមុនអំពីការឡើងថ្លែងការណ៍នៅចំពោះមុខអង្គជំរះហើយនឹងអនុវត្តបានល្អជាមិនខាន បច្ចុប្បន្នតនេះបង្កប់ឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការក៏អញ្ជើញសាក់សីពីទីទីវាយុ816រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីលោកមឿនតវ៉ាន់ចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សំណាកា អរុនសុធីលោកសាក់សីតើលោកឈ្មោះអីខ្ញុំបាទឈ្មោះសុធីអរគុណលោកសុធីតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកអាចប្រាប់ដល់អង្គជំរះបានដែរឬទេខ្ញុំកើតនៅឆ្នាំ1951 ទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកនៅទីកន្លែងណា ទីកន្លែងកំណើតរបស់ខ្ញុំនៅភូមិពេកកែវឃុំកោះខែលស្រុកស្អាងខេត្តកណ្ដាល ចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នរបស់លោកតើលោករស់នៅទីកន្លែងណា ទីលំនៅបច្ចុប្បន្ននៅដដែលដូចដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់ការពីមុនទៅ បានតែទីរំលឹករបស់លោកគឺលោកនៅទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកដដែលអញ្ចឹងមែនទេបាទពិតជាអញ្ចឹងមែនឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីហើយម្ដាយបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីឪពុកបង្កើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះសុធុយស្លាប់ម្ដាយបង្កើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះញឹមរឿនស្លាប់ដែរ បាទចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប៉ុន្មានអ្នកប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំឈ្មោះអបចន្ទល់មានកូនទាំងអស់3នាក់ប្រុស2ស្រី1បាទអរគុណហើយលោកសុធីតាមរបាយការណ៍របស់កម្មាធិការសំណាកា មិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនក៏ដូចជាបុគ្គលទាំងឡាយដែលបានទទួលយកជាភាគីដើមម្ដងរដ្ឋប្រកាសនេះនឹងរួមក្តីនេះទេតើរបាយការណ៍នេះពិតជាត្រឹមត្រូវដែរឬទេរបាយការណ៍នេះពិតជាត្រឹមត្រូវបាទហើយលោកមុននឹងចូលមកចំពោះមុខអង្គជំរះថាលោកបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយកាលពីពេល
môn là vì ông nhập ra ban có hành trình lúc một mặt bóng mà đó bàn tay mình bàn khám là bàn phương thảm là ca ta lúc bàn sát này dùng một ta bóng đây rồi hai rừng nữ môn về đó thì khai cam này một ông nhập ra bên ní nữ môn về đó sẽ khai cam nhập vụ một ní cứ khi nhập bàn châu sát mặt một nhận ta bóng đây rồi hai và ở quân hay lộ số thí thì tiết tổ tận đây dương pháp bằng bí sứt nâng cận này cái nông thân nạ lục chia sạ tây này dập mục ong dùng dùng đây nông thân nạ lục chia sạ tây này dập mục ong dùng đây ní lục ai bạn đặt xét nông cái chay top từ nâng sầm núa rứa ca sông mày lục thưa tha thi bài đi rộp ná đại nom ao chấm lời top rứa ca đi rộp bằng lục đã bị đột nhập lực lùn ảnh sứt mình thưa tập hay cam bị chăng lực lùn ảnh ông pi cận này cái nông thân nạ lục chia sạ tây này nông cái chấm lời ca dập mục ong dùng đây lục thưa tập chay top rồi sầm nô từng lai đã phi kí được cho cầm để ông nhầm ra xua chấm bồ lục lực lên tại sầm nô na đã nằm ở chấm lai top rứa cá thưa tha thị bài thì rồi bồ lục nằm ở đã bị đột nhập lực xuân ánh đôi dương prap ông pi sứt bồ lục rồi hai mình đi hay không khăn nặng thì sạ xây lục tre tại lai tại cana để bứt để lục bàn đấng bàn lư bàn khơi bàn tròn chấm rứa thọ miên bật bị sao chụp bật tia rứa cá thoa bàn thưa cá sủng kê để toả nơi bật để hai cá từng lai đã phi quan nương sầm nô đại phi kí rước cha cầm để ông nhầm rác xua nhầm bồ lục lục xua thí ta lục ban thọp đo ta khay cam rước gặp ra cái sầm phi chỉ mới nâng nẹt sơ bằng kết nơi cai giải tha cha cầm sơ kết đại rứt tế không giáp bì cả lòng mốc hai vật thân bật phơ phơ mà đó phơ nơi ti cái lại nà khla lục chạm đại tế cả đo sự kết cam nhầm bồ cha cầm sơ kết một là ca cam chiến ní cứ thư tràn đó ngay bên tay khi mình chạm bàn chạm chạm bàn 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 đong bàn bàn đong ấy là một bề châu mấy phụ mục ở nhiều đây đấy lục bàn phi nhật mưu rửa bàn án nơi cầm nọt hết đại lục bàn phật đạo tại khay cam ca bị môn nơi chỉ mới nhận thưởng cây đam bay ca đầm lực chỉ ca đầm lực ca tròn trăm bao lục đại được tí môn nông mục đó sẽ khai cam lượng như khi nhóm bàn an nằng mưa chúng tôi sẽ khai cam lượng muốn để nhóm bàn đó chun là cả hai tam sự mặt phía đại lục ai đấng nâng chong chạm bàn tại lục ai bên chạm bàn đại tí tha cầm nọt hết đại sát nhóm lời đại lục bàn an đam mê đồng lực cài chong chạm nút cứ bật chỉ trầm trư xong sọp si sừng bạc khnhi từ nâng sẽ khai cam đại lục bàn đó cái tầm phía chỉ mùi nương nẹt thường kết cà pì pì môn nô đại tí cầm nát hết nâng sạch cái cam để khi ban để bắt đầu ao từ từ cầm sương kết còn lâu mà cứ khi ban bắt đầu là trầm trầu mà hay lục số thí nơi bên ấy lục ban từ tuổi chấm nuôi mình bị bác sa sạ xây để ông nhà bà đẹp bắt đầu ao tam để vậy ông gặp hiệp công pia sạ xây nâng nhẹ chấm liên tam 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 nào bắt lục cứ lục mình từ bí mượn số văn hay nền công ca tăng sông ruộng để đào chụp bộ xã xây rụng đi anh vật tam bắt nhặt đây bị thiên phải cai sụp mùi stun đây bị thiên tây khăn ông ong nhầm rẻ đào bị ca chun từ xã về nhá xuống đây đào xã xây rụng đi môn phiệt kỳ đợt tây tiết này đường cái đây hay xã về nhá rụng tiếng thạm vì nó mốc đông nàng đầm đằng trọt rụng đi miền địa phê pram vẹt này ngày xã là cá khăn ông ca xuống đây đào chụp bộ xã xây rụng đi sôm chơi đông nàng xã về nhá merci bonjour monsieur le président bonjour madame et monsieur les juges bonjour à toutes les parties bonjour à vous monsieur le témoin mon nom est Vincent de Ville je vais vous poser des questions aujourd'hui jusqu'à la fin de la journée et probablement encore 15 minutes demain matin à la suite de quoi mes consoeurs et confrères des parties civiles vous poseront des questions jusqu'à 10h alors, je vais vous demander tout au long de cette journée d'essayer de vous remettre, et je sais que c'est peut-être pénible, de vous remettre dans la situation où vous étiez entre 75 et 79
façon à pouvoir répondre de la manière la plus précise possible. Je voudrais aussi vous rassurer que vous n'êtes pas du tout là pour être accusé de quoi que ce soit. Nous voulons juste entendre votre témoignage sur ce qui s'est passé, essentiellement à S21. Enfin, si vous ne comprenez pas une question, dites-moi de la répéter. Si vous ne connaissez pas la réponse à une question, je vous demande simplement de le dire également, de ne pas inventer quoi que ce soit. Voilà, je vais d'abord vous poser quelques questions, mais très brièvement, sur la période qui précède le 17 avril 1975. Pouvez-vous nous dire, mais vraiment en deux mots, quand vous avez rejoint la révolution et dans quelle division ou régiment vous avez travaillé juste avant la prise de Phnom Penh le 17 avril 1975? ខ្ញុំនៅក្នុងក្រុងព្រំភ្នំពេញនឹងនៅជាអ្នកកាន់បញ្ជីបានប្រហែលជាមួយខែ
kỳ cận đó nhóm ói mà nữ ông kịp ra là tôi người là kỳ bình và chung ông kịp bình kỳ ói chung tật tuôn là tí chí ảnh lúc rống còn hà thì bây giờ đá nhưng ảnh lúc nào thông phải bây giờ đá thì ảnh lúc rống bình chung nơi khăn ông ảnh lúc nào thông mà phải bây nâng tại ban thì bây buôn khai phải bây buôn khai nâng kỳ còn còn ảnh lúc nào thông về là tôi mới pi nắng ban làm mình là vọt há cây so này bình đào pi làm một vọt há cây so nắng ban phải chạy ban mặt tách khơi chung khô này khi mà vô nhóm ao chân nơi mũi kỳ bên trái khô nắng cứ nhóm mình sơ ban coi cho ba loại thế từ khu kia nữa khi bị chim là thúng pi rồi hùng pel rồi bỏ để còn vừa là pi nắng khô mà vô nó cứ ta mình chia bỏ hôi của hôi cái trọp đằng là cái nhóm nhẹ trọp thương mình chia bỏ hoàng phiếp trên nơi chỉ mùi hôi nâng hai cái nhóm anh ấy khăn ông hô vô máu cứ mà nơi mình là bốn cứ mà nơi lại bê dí chứ hai bê dí chứ nơi mình bênh là nó sẽ thêm mà xung mặt chia sấy lục xạ sấy Je vous interromps parce que là, vous avez fait tout le récit de votre vie jusqu'au moment où vous êtes arrivé à S21. Je voudrais revenir plus précisément sur quelques petites questions sur votre engagement avant votre arrivée à S21. Tout d'abord, je voudrais vous remettre deux documents. Ce sont deux biographies. L'une porte la cote E3-9320. À la page en anglais 00885889, en français 00887840, et en khmer 00051642. Et l'autre biographie qui est plus longue porte la cote E3-10570. Je voudrais remettre ces deux biographies du témoin au témoin, monsieur le président de groupe d'autorisation. Je vous remercie. Je vous remercie. Voilà, monsieur le témoin, le premier document est une page unique, c'est une brève biographie Le deuxième document est une biographie bien plus longue qui a été établie le 6 juin 1977. Alors tout d'abord, en regardant ces documents, est-ce que ce sont des biographies que vous avez établies vous-même? Alors, une petite précision, ces deux biographies indiquent que vous avez rejoint la Révolution le 3 août 1971 et que vous avez adhéré à la Ligue de la jeunesse communiste du Kampuchea le 30 juin 1973. Est-ce que ce sont des dates qui sont bien correctes dont vous vous souvenez aujourd'hui? Est-ce que vous avez bien rejoint la Révolution le 3 août 71 et adhéré à la Ligue de la jeunesse le 30 juin 1973 comme indiqué dans ces deux biographies? Donc,
Donc en 77, vous étiez toujours membre de la Ligue de la Jeunesse. Est-ce que vous avez jamais été promu membre du PCK, du Parti communiste du Kampuchea? Et si oui, quand? Et sinon, savez-vous pourquoi vous n'avez jamais été promu? Hai ba san je mon chang te ta lok dang te tha hai da vai ban che ke oi lok chol te samachak pak komni kamchea na ke hai dai ban che ke mon oi lok chol sam kai damra khnyom ban chu sampon yuvakon nu khaet 3 ngai 3 khaet 8 chang 71 tu nu khong sangkream ka lu ke mon ton nit pravat ru chbas loh te dal pil đây mà to mà chết khi mình ăn ở trong chùa con đường bạn bàn thì bị thua cứ xa cái nhóm này con đường được bỏ mình nó hai trong tầm non đường và nạp phiệp thiệt cứ và nạp phiệp ăn thôn sạch thiệt cứ thế này cả chùa bạn cứ ở trong thời gian một tháng bao kỳ như thế khi mình ăn trong bạn bàn lại d'accord et on va quitter temporairement ces biographies, mais tout à l'heure, vous avez parlé du régiment 123. Il y a peut-être une question de traduction qui s'est posée. Moi, j'avais plutôt noté dans vos différentes dépositions compagnie numéro 23 au sein de la division 12, peut-être du bataillon 112. Est-ce que c'était une compagnie ou un régiment dans lequel vous étiez chef adjoint? Et le bataillon 112 dont vous avez parlé, est-ce qu'il faisait partie de la division 12 qui par la suite est devenue la division 703? Oui, vous avez dit que vous faisiez partie d'un bataillon 112 au sein de la zone spéciale. Est-ce que vous avez fait partie de la division, ce qui allait devenir la division 703? Très bien. Alors, nous allons passer à la période suivante, le 17 avril 75. Vous en avez déjà parler un petit peu. Pourriez-vous nous dire quand vous avez été affecté à S21 et à quel endroit ce centre de sécurité se trouvait-il quand vous l'avez rejoint? Mình chỉ xong phải mua thì hay thì lãnh dịch cục đó là mà đăng xong phải mua cho bác lót thì này lãnh cục tù xe lãnh. Et à quelle période ou à quel, en quel mois avez-vous été affecté à la police judiciaire? Cette prison située dans les locaux de la police judiciaire. Nous avons été dans les locaux de la police judiciaire. Nous avons été dans les locaux de la police judiciaire.
khai chạm mặt với bà. Votre biographie E3-10570 m'apporte un élément de réponse. C'est en français à la page 5, sous le numéro 17. En anglais à la page 4, toujours sous le numéro 17 du premier volet de votre biographie qui s'intitule « Renseignements personnels ». Et en Khmer, si vous prenez votre biographie, c'est à la page 01-24-16-16, toujours au numéro 17, qui est assez long. Et vous avez dit ceci, je cite, « En décembre 1975 », ah non, ça c'est, je crois que c'est la partie... Non, voilà, en décembre 1975, l'Anka m'a muté au centre de S21. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire sur la période où vous avez été affecté à S21 dans les locaux de la PJ? Vous avez dit que Hor vous avait emmené à ce centre de sécurité à la PJ. Est-ce qu'il vous avait dit, avant de vous y affecter, qu'il s'agissait d'une prison, d'un centre de sécurité? Lorsque vous avez réalisé qu'il s'agissait d'une prison, est-ce que vous avez pu vous opposer à votre affectation sur place? Et en quoi consistait votre mission, votre travail sur place? Que deviez-vous faire exactement? Est-ce que la PJ était à la fois un lieu de détention et un lieu d'interrogatoire? Autrement dit, à quoi servait cette prison exactement?
con là khum nè tu bên đây xuống nhưng mà đoàn đang chuẩn bắt ta xuống lại na lại nấy cả là phụ khiêm nơi khang khang khăn ông lấy hay ca xuống chậm lại ắt đăng ký vô để xuống nên là nấy cả cầm non nè Lorsque vous êtes arrivé sur place et que vous avez commencé votre travail, combien avez-vous trouvé de prisonniers déjà détenus? Để mình là không đáng dùng mà chùm lòng đã không chi rồi hai ca chùm dùng bất cốt cứ không mặt bạn đang cho bạn lòi Le 27 juillet 2009, vous étiez dans cette salle d'audience, c'est le document E3-7465, et vous avez déclaré ceci à 13h57 et 38 secondes. 13h57 et 38 secondes, vous avez dit ceci. À propos de la PJ, je cite, les détenus incarcérés antérieurement devaient être au nombre d'une centaine. Fin de citation. Est-ce que vous confirmez que c'était à peu près cet ordre de grandeur, à peu près une centaine de prisonniers qui étaient sur place lorsque vous êtes arrivé? นี่มันตามการสันนิษฐานของខ្ញុំគឺប្រហែលជាប៉ុណ្ណឹងដែរពួកខ្ញុំមិនបានសរុបជាទូទៅអស់ដែរវាមិនសូវចាំច្បាស់ទៀតខ្ញុំសមានដែរ Et une fois que vous étiez sur place, est-ce qu'il y avait de nouveaux arrivants de manière régulière? Et quel type de prisonnier était emprisonné ou éventuellement interrogé à la police judiciaire? Avez-vous remarqué certains types de prisonniers sur place? Et concernant ces ouvriers qui étaient détenus sur place, est-ce que ces gens avaient commis des fautes? Savez-vous ce qu'on leur avait reproché? Est-ce
rương những ông này cứ khi nhóm mình ăn những cái cá chả bạc ăn bắp phụ phụ kỳ thái tế bị vô phần đừng là bị mau bị rung chạy nhưng xây được tam rung chạy những cái cá nghe xây chìm rêu không hỏi mỗi những ở sân đằng À part ces ouvriers, est-ce qu'il y avait à la PJ des gens qui étaient des responsables de l'ancien régime de l'ONOL, que ce soit des militaires ou des fonctionnaires? Vous deviez tenir un registre de sortie à la police judiciaire. Est-ce que vous indiquiez les causes de leur sortie? Et si oui, saviez-vous quelles étaient les causes de leur sortie? Est-ce que vous avez jamais appris qu'il y avait des gens détenus à la PJ qui aurait été transféré vers une prison de Takmao? Ceci dit, avez-vous entendu parler à l'époque de la prison de Takmao comme étant une prison de la division 703, située dans un ancien hôpital psychiatrique à Takmao? Vous en avez entendu parler à l'époque? Qu'avez-vous entendu à propos de cette prison de Takmao? Est-ce que vous avez entendu que les prisonniers sur place étaient exécutés? Thank you, Mr. President. I object to this question because whether prisoners detained in Takmao or whether PJ were executed or whatever happened to them is outside the scope of the security center. Possibly in a broader sense, the S-21 independent regiment. I don't think any of these prisoners belong to the
703 Oui, Monsieur le Président, et pour compléter je voudrais objecter à la manière de poser les questions de Monsieur le Procureur, puisque, encore une fois, il y avait une suggestion dans sa réponse, et je souhaiterais qu'il puisse faire des questions complètement ouvertes. Je peux répondre, Monsieur le Président. Tout d'abord, il y a un lien évident entre la prison de Dakhman et celle des 21, avec, selon Dutch, des passages de l'un à l'autre à une certaine époque. Deuxièmement, j'ai simplement posé la question de savoir s'il a entendu qu'il y avait des exécutions sur place. Je n'ai pas suggéré que c'était vraiment le cas. Il peut très bien nous dire si, effectivement, il a entendu cela ou il n'a pas entendu. Il dit bien si ça dépasse complètement ses connaissances. Voilà, et la troisième chose que je voudrais dire, c'est que la prison de Takmao concerne également les exécutions éventuelles de personnes du régime de l'ONU. Et à ce titre, c'est également intéressant de poser cette question. Monsieur le Président, je vous remercie. តែទាំងពីក្រុមដែលខ្ញុំទោះក្នុងការតាំងសំណួរនេះហើយសំណួរនេះអាចជួបបានព្រោះមានការពាក់ព័ន្ធពិតប្រាកដដែលទំនាក់ទំនងរវាងគុកទាំងពីរទាំងបីនេះសាក់សីឆ្លើយតបនឹងសំណួរប៉ះសិនបើលោកចង់ចាំហើយនៅអង្គហេតុរឿងហេតុដែលកើតមានឡើងហើយលោកយល់សំណួរបើលោកមិនចាំទេសូមលោកថាប្រញ្ញារងអន្តរជាតិតាំងសំណួរនោះសាជាថ្មីឡើងវិញចំពោះសាក់សីដើម្បីឲ្យគាត់អាចឆ្លើយតបបាន Donc la question était, avez-vous jamais entendu que les prisonniers étaient exécutés à la prison de Takmao? រឿងនៅគុកតាខ្មៅនេះវាខ្ញុំមិនបានដឹងច្បាស់ពីពីពួកខ្ញុំនៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំអត់មានលទ្ធភាពនឹងទៅដឹងនៅគុកតាខ្មៅឡើយ Quelques dernières questions là-dessus. Savez-vous à peu près si la prison de Takmao a été fermée, à peu près quand elle aurait été fermée? Est-ce qu'elle est restée ouverte quand la prison de S21 s'est installée à Tulsa? ខ្ញុំអត់បានដឹងច្បាស់ពីរឿងគុកតាខ្មៅបិទនៅពេលណាទេតែដល់មាននៅសងភ័យមួយបានមានការមានខាងស្រែមានខាងស៊ូចម្លើយនិងមានខាងការពារដូច្នេះការគុកតាខ្មៅគឺខ្ញុំអត់បានដឹងច្បាស់លាស់ Est-ce qu'à votre connaissance, la prison de Takmao a jamais porté le nom de code de S21C? ស21កស21ខស21មួយកហ្នឹងអានឹងនៅទៅដែលខាងរីសវិញ
Je voudrais, avec l'autorisation du président, montrer aux témoins un document, c'est le document E3-1539, qui porte également la référence E3-1540. Il est intitulé « Nom des prisonniers morts au bureau S21-COR », qui a été traduit par S21-C. C'est une liste de prisonniers de 162 personnes qui sont mortes au mois de mars 1976 au bureau S21-COR. Est-ce que je peux remettre ce document pour témoin, monsieur le président? Je vous remercie. Je vous remercie. Je vous remercie. Je vous remercie. Donc je vous demande de regarder ce document et sa forme et également de regarder à la dernière page. Donc, en premier, c'est la page 4, numéro 00067 47. C'est votre 4x0 6747. En français, page 10, donc la dernière page, en anglais, page 12, où il est indiqué 153 prisonniers ont été exécutés et 9 sont morts de maladie. Alors, tout d'abord, en regardant cette liste, pouvez-vous nous dire qui a établi cette liste, et en particulier si c'est une liste que vous avez établie vous-même? Donc vous venez de dire que en ce qui concerne les listes de Takmao, c'était Meng qui en était chargé. Est-ce que vous voulez nous dire qu'en vous basant sur le titre de ce document, qui est « Nom des prisonniers morts au bureau S21-COR-4-R », vous pouvez affirmer qu'il s'agit d'une liste de personnes détenues dans la prison de Takmao? Est-ce que c'est ça que je comprends? Thank you, Mr. President. Because of his testimony, Monsieur le Président, je me suis basé sur ce que le témoin vient de dire en disant que toutes ces listes de Takmao étaient compilées par Meng. Donc, je veux simplement poser la question de savoir si, en particulier, cette liste concerne, d'après lui, la prison de Takmao. Je pense que c'est une question justifiée qui se
qui est posée parce que je rebondis sur les propos du témoin. បាទអង្គរដ្ឋបាលបានបដិសេធនៅក្នុងចំទាស់របស់មេធាវីវិទ្យាកូពេចំពោះសំណួរនេះសំណួរនេះសំត្របនឹងសួរហើយព្រោះមានមូលដ្ឋានសំត្របហើយមានភាពពាក់ព័ន្ធអញ្ចឹងអង្គរដ្ឋត្រូវការស្ដាប់នៅចម្លើយតបរបស់សាស្ត្រីតបនៅសំណួរនេះសាស្ត្រីឆ្លើយតបនៅសំណួររបស់ព្រញ្ញារោអន្តរជាតិដែលសួរលោកចុងក្រោយបែបមិញនេះ ខ្ញុំ ឲ្យ សូម សួរ ម្ដង ទៀត ព្រោះ ខ្ញុំ ចាំ អត់ ច្បាស់ Oui, monsieur le témoin, je voulais savoir si, sur base du titre de ce documentaire, nous avons mis au bureau de S21 Corps qui a été traduit par S21C. Est-ce que vous pouvez nous dire si, selon vous, et selon ce que vous, votre connaissance à l'époque, cela correspondait à des prisonniers détenus à la prison de Takmao? អ្នកទោសនោះជាអ្នកទោសដែលត្រូវបានឃុំខ្លួននៅគុកតាខ្មៅមែនទេនេះនៅក្នុងគុកតាខ្មៅដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺថាខ្ញុំមិនបានដឹងពិតប្រាកដដូច្នេះបញ្ជីវាមានមិនមែនធ្វើតែក្នុងទីការពារទេគឺមានបញ្ជីក្រាប់រួមមួយទៀតធ្វើដូច្នេះខ្ញុំមិនប្រកាសបញ្ជាថារឿងអស់នេះខ្ញុំមិនសូវបានដឹងច្បាស់លាស់ឡើយ Je vais essayer de vous rafraîchir votre mémoire. Vous avez dit ceci devant le juge d'instruction du tribunal militaire. Il y a assez longtemps, c'est le document 3-1-0568. À la page 2 en français, page 2 en anglais et page 2 en khmer. Ça veut dire ceci. Le service de S21C était aussi un service de sécurité, mais il assurait la garde des prisonniers à Takmao. Fin de citation. Est-ce que vous vous souvenez d'avoir dit cela devant le juge d'instruction du tribunal militaire ici à Phnom Penh? ចក្រមសើមកេតនៅតុលាការយោធាទេនៅភ្នំពេញដែលលោកថា21ហ្នឹងគឺជាផ្នែកការពារដែបក៏ប៉ុន្តែគេការពារអ្នកទោសនៅតែខ្មៅខ្ញុំពុះស21គល់គឺខ្ញុំនិយាយចំទៅវាមិនសូវដឹងវាស្ពេចស្ពិលហ្នឹងគូការងារហ្នឹងគំរាមបោះកងពលរបស់7 8ដូច្នេះការក្តាប់របស់ខ្ញុំគឺច្រើនតែដឹង Je voudrais revenir un instant alors à cette liste que je vous ai montrée, E3-1539. On constate sur cette liste qu'il y a essentiellement des officiers et des soldats qui sont repris. Pourriez-vous nous dire quelle était la politique du parti communiste du Cambodge par rapport aux officiers, sous-officiers et soldats de l'ONOL en 1975 et 1976? Est-ce que vous en avez entendu parler? លោកធ្លាប់បានស្ដាប់ឮអំពីគោលនយោបាយហ្នឹងទេខ្ញុំពុះគោលនយោបាយរបស់បកគុំកម្ពុជាគឺខ្ញុំមិនបានដឹងដិតដល់របស់គេទេគឺធ្វើអ្វីក៏ខ្ញុំមិនស្គាល់ដែរពីព្រោះការងាររបស់ខ្ញុំគឺជាអ្នកកាន់បញ្ជីការមានគីរបស់គេខ្ញុំមិនស្គាល់បានដឹងច្បាស់
Il y a au numéro 44 à 50 de cette liste, ainsi qu'au numéro 135 et 136, les noms de membres de la filière de langue borette. Leur nom commence par Long. Est-ce que lorsque vous étiez à la PJ, vous avez vu des membres de cette famille de Long Boret être détenus sur place? Quand vous teniez le registre, est-ce que vous avez remarqué les noms de membres de la famille de Long Boret? ការនិយាយនឹងគឺខ្ញុំមិនអាចចាប់អារម្មណ៍ច្បាស់លាស់ថាអ្នកណាមកពីណាពីណីទេគឺខ្ញុំធ្វើឲ្យតបានធ្វើការងាររបស់ខ្ញុំទៅតាមព្រះកិច្ចរបស់ខ្លួនណាទីពលអានថាប៉ុណ្ណឹងទេគឺការចាប់អារម្មណ៍ចំពោះទូនីតិអ្នកទូអីទីមកពីណាពីណីខ្ញុំអត់សូវចាប់អារម្មណ៍ J'aurai un dernier document alors à utiliser concernant S21C pour essayer de voir si on peut clarifier les choses. C'est le document E3-8493. En Khmer, c'est à la page 00095505. En français, c'est à la en anglais, c'est à la page 1, c'est-à-dire 00181623. Il n'y a pas de traduction française. C'est un document qui date du 11 avril 1976. Monsieur le Président, est-ce que je peux remettre ce document au témoin? Donc sur cette première page, il y a un tableau. Il y a un tableau qui reprend un certain nombre de chiffres de prisonniers qui se trouvent au bureau 21A ainsi qu'au bureau 21C. Alors il y a différentes catégories de prisonniers de cette liste qu'on dit quotidienne. Parmi ces prisonniers, il y en a 262 détenus à 21A, 396 détenus à 21C, pour un total de 658 prisonniers. Est-ce que c'est un document qui a été établi à S21? Est-ce que c'est vous qui l'avez établi? Et qui l'a établi? Est-ce que c'est Tanat lui-même ou est-ce qu'il avait quelqu'un qui l'a fait pour lui? Est-ce que le 11 avril 1976, vous savez si Tanat était toujours à la tête de S21 ou bien si Dutch avait déjà pris sa place? Dutch était déjà pris sa place.
J'ai encore deux questions sur ce document. Est-ce que vous pourriez expliquer la distinction qui est faite ici entre S21A et S21C? Qu'est-ce que cela veut dire? Où étaient donc détenus ces gens correspondant à S21A et S21C? Et dernière question là-dessus, peut-être avant la pause. Si vous tournez les pages, donc aux pages suivantes, derrière le tableau, il y a une liste de prisonniers entrés le 11 avril 1976 qui ont été amenés de Prekdak, du secteur 25. Et il s'agit de 33 personnes, essentiellement des Pakistanais, des Indiens et des Arabes, entre guillemets. Est-ce que cette liste vous dit quelque chose? Est-ce que c'est vous qui l'avez établie? Ou s'agit-il également de Meng? Sur cette liste, notamment au numéro 5, il y a un dénommé Kung Sen, Kung K-U-N-G, Sen, S-E-N, qui est décrit comme étant arabe. Est-ce qu'ici, arabe fait référence à une nationalité ou bien à l'ethnie Cham qu'on trouvait au Cambodge? Est-ce que vous pouvez nous éclairer là-dessus? Yes, Mr. President, question for clarification. And in those two pages, I see two completely different formats. The only thing that seems to be in common of those two documents is the date, but I don't see any reference in relation to that second part of the document, the name list, that this is in fact the S21 list. It is attached to each other, but who attached these two documents, which clearly from the format do not seem to have anything to do with each other. So what's the basis for the prosecution to submit to the witness that the second part of the document is in fact Mr. Wendell? Monsieur le Président, je ne crois pas avoir dit d'emblée qu'il s'agissait d'une liste de S21. J'ai simplement lu qu'il s'agissait d'une liste intitulée nom de prisonniers entrés le 11 avril 1976. Je n'ai pas dit où, justement, parce que j'aurais bien voulu savoir, justement, s'il s'agissait de prisonniers détenus éventuellement à S21, et si c'était le cas, S21A. Hay bơ sân chi nè sạ sấy có chlai tha so 21 khnyom nung su bơ to te tiet tha ko rư ko ko il y a un lien direct entre les deux parties de ce document. Nous sommes bien d'accord là-dessus. Pi tompoan nung ve pya pya pon khnie nou dae. Ba.
បាទឡើងដល់ពេលសម្រាប់ហើយអភិបកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង11:00ឡះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការរួមរួមរាល់កន្លែងសម្រាប់នៅទ្រុងចាំនិមាប់សាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជុំសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងដល់សេកម្មក្នុងបន្ទុំសម្ណការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 11:00 ឡះសម្រាប់ចុះ សូមអញ្ជើញក្រោកឈរ